Helo a chroeso i sgwrs Lansiad Agored 2021. Da ni yn Gwyl Ddewi Arall yn falch iawn o fod yn rhan ac yn gefnogi y sgwrs yma sy'n dod gen galeri. A dwi am basio chi drosodd i Rebecca Hardy-Griffith. Haia, diolch Mens. Croeso i sgwrs diddorol heno, efo 3 artist sydd wedi arddangos yn yr agored, yn agored 2018 a agored 2019. Dwi hefyd yn mynd i sgwrsio ar ôl i pob artist sydd wedi siarad amdan agored eleni, so agored 2021, ac sut i ymgeisio ac fymryn amdan y pa fath o gwaith da ni'n chwilio amdan. Ond cyn i ni mynd mlaen a sgwrsio amdan yr agored, hoffwn cyflwyno Gwenllian Llwyd, artist enillwyr, o 2019. Mae gennym ni Darren Hughes hefyd, sef Dewis o Bobl o 2018, a mae Lleucu efo ni hefyd heno yn Dewis o Bobl o 2019. A felly, i cychwyn off, da ni mynd i gwrando gen ti, Darren, os ti'n hapus. Just eisiau gwybod amdan, ychydig bach amdan y darn a profiad ti, ac ychydig bach amdan be ti'n neud, neu be ti wedi bod dros y cyfnod diwetha a be sy'n dod yn y dyfodol. Iawn, gret. Wel, y darn, nes i ddangos oedd ysbyty chwarel, darlun mawr, a o'n i wedi bod yn gweithio ar darluniau adeg yna trwy'r rha i gyd, lot o gwmpas ardal Bethesda a Traeth Coch, lle ges i'n dwy'n y fyny yn Ynys Môn, ond o'n i'n meddwl bod darlun yma yn sort of bwysig i mi, cos o lan lle dwi wedi bod yn mynd yn aml cerdded a mynd heibio, a yna hanes diddorol iddo fo hefyd, so o'n eisiau rili gwneud llun amdano fo, so na i rannu sgrin i'r mwyn bobl gweld y darlun. Yna fo. Felly, dyna di'r darlun, darlun go fawr ydi o. Mae o te 4 troedfedd, dwi'n meddwl. Ac yn jyst trio, mae'n lle ddistaw ofnadwy a mae'n lle eitha atmosferic, diddorol, mae'n deimlo'n glos. So mae'n kind of spooky, ond mae'n eitha lle rili neis i fod hefyd. Mae'n atmosfer rili diddorol yna. So, dyna ni'n trio dal yr atmosfer yna, a ffaith bod natur yn cymryd drosodd, a dyna sut nes i kind of datblygu'r llun efo'r coed yn dod i mewn fel. So math o le yna ydi o rili. A dyna oedd, nes i mynd yn dol i cychwyn rili, cychwyn efo darlunio a jyst mynd yn ôl i basics a gweithio'n fawr fel oedden ni ar y cwrs sylfaen a fel o'n i yn cwrs gradd. So o'n i'n bach y stuck ar y pryd, kind of mid-career blues. So nes i ail gychwyn, a dyma yr kind of beth oedd allan ohono fo. Ac so o'n i falch i cael y gyfle i ddangos yn galeri, i cael yr amser i ddangos y gwaith, a lwcus o'n i sort of ennill gwobr hefyd, really. Dwi'n gweithio ar y funud a lot o gwahanol bethau. Mae set o peintiadau di cychwyn o fan hyn. Ac ar y funud, dwi'n gweithio teg at sioe yn storiol gafodd ei ganslo blwyddyn dwytha achos o'r Covid yma. So mae yna mwy o waith dwi wedi medru adio i hwnna. Dwi wedi bod yn peintio lluniau bach yn lockdown, peintiadau bach ar daibon, so mae'n sgêl hollol wahanol. Sgêl diddorol, a dwi wedi cychwyn eisiau paint olew fyd, sy'n hwnna'n newydd a diddorol i mi hefyd. So mae'r galeri, mae'r sioe yn agor ar yr Ebrill y 12fed. So, dwi'n edrych ymlaen fawr i hwnna. Oedd y darn, yr darlun, allan o charcoal? Charcoal, ie. Ac mae oedd o'n fawr, a dwi ac dwi'n meddwl y cysylltiad personol fi efo'r ardal yna hefyd, y lleoliad lle mae'r Bethesda. So i fi oedd o'n rili bwerus o dan, ond y cwestiwn eisiau gofyn ydi, pa mor rhydd wyt ti a mor hawdd ydi o i mynd o
un raddfa sgêl fawr fel i gweithio. Achos dwi wedi gweld ychydig o dy peintiadau bach, a fel arfer fatha panoramic tirlun dyn nhw. Sut wyt ti'n mynd o un i'r llall? Fedra i wneud o, really, ond dwi wedi arfer gwneud o, ond mae jyst eisiau meddylfryd slightly wahanol pan ti'n gweithio'n fawr. Ac os oes gen ti, mae'n haws i bigyfynu pan ti wedi bod yn gweithio'r llun mawr. Mae yna rhywbeth wedi jyst mynd ato fo'n syth. Mae mwy anodd mynd yn ôl i lluniau bach, dwi'n meddwl. Mae yna set o broblemau hollol wahanol o ran gwneud nhw, bod ti'n sbio nhw hefyd. Ond, fedra i weithio mae lluniau bach yn cymryd llai amser i fi wneud hefyd, sy'n bach yn od dillo, ond dwi'n licio'r sgêl mawr. Fedra i wedi cael i mewn o'n physically mewn i weithio nhw fo. So mae hwnna'n really diddorol. Mae'n dda cael mix yn y studio, dwi'n meddwl. Mae'n jyst gwneud chdi meddwl yn wahanol a fedra i wedi weithio datrys problemau trwy gweithio'r sgêl bach, a mae hwnna'n helpu gweithio'r sgêl mawr. Mae'n gwneud sens. Ond mae gen i fi lot o pethau ar y go ar un pryd yn y studio. Ti'n gwybod, gen i fi pethau bach yn un ochr. Dwi'n gweithio lle mawr. Ac oes na, ydy o'n gymysgedd eto gyfer y sioe yn storiol? Ydy o'n gymysgedd, neu ti'n wedi dweud o ti'n gweithio raddfa bach ar y funud? Neu ydy o'n sioe efo gymysgedd o defnyddiau a... Yndi, fydd y darlun yna, ysbyty chwarae fydd hwnna yna fo. So, be dwi'n trio gwneud ydy cael mix, so mae yna drawings sy'n cyd-fynd efo'r paintings, so mae yna wedi fath o stori yna lle, bod nhw gyd yn dilyn ei gilydd. So, mae yna gymysg, fydd yna drawings, peintiadau a sgrithiadau hefyd o ysbyty chwarel, traeth coch. Ar y pryd, o'n i'n gweithio'r set i wneud efo ysbyty chwarel a set o waith i wneud efo traeth pentraeth, lle ges i'n dwy'n i fyny a cera trwy coed a dod i'r ysgol pan o'n i'n cuddiad yn y coed yn droenio a chwarae lle o ddilyn wedi bod yn gwneud maths, ond na fo. So dyna ydi o, a wan, gen i fi set o waith arall sy'n gwneud efo lockdown yn des, so mae'n mynd i fod yn anodd ffitio fi gyd i fi gilydd, ond mae Delyth yn briliant yn fanna, so wneud i wneud job gwych, wneud o gweithio'n iawn. A dyna i fi fel cydlynydd, dyna di'r darn fwy exciting pan mae'r artist yn, a dyna beth dwi'n mwynhau amdano Agored, ydy, dwi'n dod â cymysgedd o artistiaid a gymysgedd o styles gyd a trio wneud yr llif na ac trio gael perthynas o rhwng y darnau gwahanol y gwaith. Dwi'n edrych ymlaen, dwi'n rili gobeithio gai fynd i weld o, neu... Bydd yn gret. Dyna oedd yn mor dda am y galeri, oedd yn mor exciting bod ran o hwnna, gweld y gwahanol math o waith, a kind of, fain mor... Mae'n artist yn hygol drwy Gymru i gyd sy'n rhan ohono fo. Mae'n ffantastig, oedd yn wefr bod yn rhan ohono fo, ti'n gwybod? Diolch, Darren. Ond gyda e-bost efo gwahoddiad ar gyfer y sioe. Definitely, iawn. Na ni gadael fo fyna, Darren, os ti'n meindio. Ac diolch i chdi, diolch. A Lleucu, ti'n barod? Hei! So, Lleucu, nes ti arddangos, nes ti arddangos darn animeiddio, nes ti creu ffilm ar gyfer CARN, un o'r caneuon adwaith, a nes ti dangos llyfr braslun, o dwi'n cofio'n iawn, a portread? Hynna'n portread yna? Hynna'n portread fatha digidol. Digidol, so mae'n greu, ti'n gwybod ychydig bach amdan profiad ti a lle ti rwan a beth ti'n neud hynna llall? Diolch. So, dwi'n studio'n Caeredin ar y funud, dwi'n neud cwrs animeiddio. Nes i ffigur allan be o'n i eisiau neud ar ôl i fi mynd i coleg Menna achos o'n i'n meddwl sy'n i wedi mynd lawr fatha mynd i neud fine arts a pethau fel la, ond wedyn yn diwedd nes i sylweddoli fatha trwy'r staff yn coleg Menna bod o'n i'n licio animeiddio mwy neu o'n i eisiau explorio hynna pyn bach mwy. So, dwi'n byw fama ar y funud, ond dwi'n dod o Dyffryn Nanlla yn wreiddiol. Dwi yn
rhannu rhan fwyaf o gwaith fi ar Instagram fi, ond dwi'n cadw blog personol hefyd, a dwi dal i gweithio mewn sketchbook reit aml. O'n i bendant yn gweithio efo mwy aml o blaen, jyst achos oeddwn ni'n cael mynd allan mwy, ond na i trio rhannu sgrin fi cael dangos bach o beth dwi'n neud. So dyma Instagram fi, dwi'n trio updateio fo mor aml a dwi'n gallu. Dwi wedi dechrau mwynhau neu pethau mwy cartwni a just cael mwy o hwyl efo beth dwi'n neud. O'n i'n arfer gweithio lot efo du a Gwyn, a wedyn nes i just cael ei annog yn coleg Menna i just gweithio efo Lliw mwy, a wedyn dyna beth dwi wedi bod yn neud rwan. So yn yr arddangosfa blwyddyn dwytha nes i wneud y music video i CARN gan adwaith. A wedyn nes i dal ati i wneud, dwi dal di bod yn gwneud cydweithio hefo artistiaid cerddorion Cymraeg eraill. Nes i wneud logo Dydd Music Cymru blwyddyn yma. So dwi wedi bod yn cael lot o hwyl bod fi wedi gorau ddim yn cael gweld pobl. Ac hefyd, dwi wedi bod yn trio gorau fi i adaptio a peidio wneud pethau digidol gymaint, cos dwi dal yn meddwl bod o'n bwysig neu pethau ar papur, ond dwi wedi sylwi animeiddio ar papur, mae'n cymryd gymaint mwy o amser, achos ti'n gorau sketch nhw allan a wedyn tynnu llun yn nhw a bob dim, ond dwi'n edrych ymlaen as blwyddyn nesaf, gobeithio gael fynd i fewn a defnyddio machinery gwell na dwi yn defnyddio iPad ar y funud. Os dwi'n meddwl am be di ysbrydoliaeth fi, sy'n dweud peth cyntaf di mam fi, dwi wedi gotchad hi yn gwneud cerfluniadau hi ers o'n i'n fach. Mae hwnna'n fideo yn y fi. Dwi'n meddwl bod o reit ar diwedd hwn, ond dwi fatha yn y shed a dwi watchad i bod yn gwatcha be mae hi wedi bod yn neud. Mae'n adeiladu narratif o personoliaethau Cymreig allan o clai, papur, sellotape, pasbwrial, a wedyn dwi'n trio efelychu yr personoliaeth mae hi'n dangos yn 3D yn gwaith 2D fi. Mae hwn jyst fel fideo, ond dyma llun o mam nes i wneud. Ac hefyd fatha dwi'n cael ysbrydoliaeth mawr o cyfryngau cymdeithasol yn amlwg. Mae yna just criw da o pobl artistiaid Cymraeg a artistiaid o draws y byd i gyd, so does na byth fatha lack of inspiration os ti ar Instagram a bethau. A dwi'n meddwl wbeth arall o'n i'n cael ysbrydoliaeth fi mwy o cyn Covid oedd life drawing efo Rob Parsonson. Mae o fo attitude mor dda tuag at cael fy mae'n jyst yn gallu neud o mor hwyl. Ond so dwi'n awgrymu, os da chi heb weld y YouTube fideo mae di gwneud i CARN, clwb darlunio, mae ar YouTube, o'n i really licio hwnna. Diolch am wrando. Dwi'n hollol cytuno efo chdi efo Rob. Mae'r egni a just yr persbectif gwahanol o sbio ar sut i darlunio. A dwi'n meddwl, ti efo rhywbeth fel fyd o rhan dy waith, ti'n gallu gweld yr persbectif gwahanol i gweld sut i creu animeiddio ond ac y styles a'r lliwiau pob dim ti'n defnyddio. A mae braf i clywed chdi dweud bod fod ti bod yn gwneud lot o gwaith digidol, bod ti dal isio darlunio efo pensel a papur.
Ond dwi'n teimlo fatha, ti wedi cael gwobr ydo? Ti wedi ennill gwobr dros am gwaith fideo cerddoriaeth rhywun arall? Do, di o'n dangos ar y sgrin, nes i wneud... Ie, bwncath, mae'n dangos, yndi. So nes i wneud hwn, blwyddyn yn ôl, dros blwyddyn yn ôl. So, pam nes i... O'n i'm yn gwybod bod fi wedi ennill tan i nhw deud, a o'n i fatha... Nath o rili fatha dychryn fi. Dim dychryn fi, o'n i fatha pleasantly, o'n i rili falch cael ennill. Ond wrth gwrs. Dwi yn y fflat ma, llawn pobl, ac o'n i just yn stafell fi. A wedyn, nath nhw roed fi syth ar y radio, ac o'n i fatha, oh my god. Ond oedd hwnna'n rili cool. Mae bwncath just yn gret, fatha. A gwobra y selar, ie? Y selar yna, da? Ie. Ie, gwobr music video. Ie. Selar, so. So, ydy cerddoriaeth a celf, ydy o, so, mae yna perthynas ofnadwy o agos yn does i cerddoriaeth a yr celfyddeda, ond ydy hwnna rhywbeth sy'n bendant o rhan o dy gyrfa di, o rhan dy waith di, achos ti wedi gwneud eitha dipyn o music videos wan, do? Do, dwi wedi gwneud dipyn o fideos. Dwi'n rili mwynhau gweithio efo music. Os dwi'n meddwl yn ôl ar y cychwyn pam o'n i'n gwneud nhw fatha, pam nes i dechrau animeiddio ni fatha, so ni'n gwrando i CARN jyst yn amser fy hyn ac o'n i'n meddwl, so hwn yn edrych mor cool efo'r visuals fel hyn efo, so wedyn mae'n fel starting point gwrando ar CARN weithiau, neu ti'n gallu gwneud o ffordd arall rownd fatha sbio'r visual, a wedyn mae'r cerddorion yn gallu gwneud CARN i fynd efo hwnna, so mae'n just rhywbeth amdan y dau peth o fe gilydd sydd yn gweithio rili da. Ie, maen nhw'n cydweithio yn y synwyr bod maen nhw'n dod yn o'i fyw, Darren, mae'r delwedd symudol yn dod i fyw efo'r sain, a mae'r sain a'r dychymyg yn dod yn fyw efo'r visuals, mae'n rili difyr i gweld lle ti'n mynd nesaf, i fod yn onest. Dwi'n gwybod ti wedi gweithio efo Gwyn, ti wedi gweithio i Alpha, ti wedi, fel ti'n deud, oeddech chdi wedi gwneud logo i dydd music, Cymraeg. A dwi'n rili difyr i gweld be di cam nesa. A refreshing i clywed fod ti'n, fod ti'n gwneud y gwaith digidol yma gyd, fod ti dal isio seibiant i ffwr o'r sgrin. Ynddo. Dwi'n gobeithio gwerthu mwy o portreadau ar Instagram fi dros Pasg ma. Just fan lle dwi wedi bod yn gwerthu gwaith fi. Mae Instagram fi just yn Lleucu on. Ond os dwi'n teimlo fatha mae'n peth rili da mynd yn ôl at papur. So ni weithio yn treulio gymaint amser ar y sgrin a wedyn, so ni'n mynd ar papur a wedyn dwi'n treulio clicio undo ar y papur. A wedyn ti'n anghofio sut i iwsio rwbiwr a mae'n rili pwysig peidio stopio nid o'r papur. So. Dwi'n meddwl mae hwnna'n brawddeg eitha pwerus fyna, pwysig, i beidio stopio defnyddio papur a pensel y siarcol bendant. Os ti'n hapus, Lleucu, nawn ni stopio fyna? Gret, briliant, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn, Lleucu. So, a ni nesa i Gwenllian Llwyd. So, Gwenllian Llwyd arddangos ac hi nath ennill. Nath Mary a Gwyn Owen penderfynu na Gwenllian oedd yr enillwr o Agored 2019 efo'i darn fideo. Darn ofnadwy o emosiynol, dwi'n meddwl, oedd Mary wedi gael, oedd Mary eitha emosiynol yn gwachod o ac yn gwachod y newidiadau,
beth yw'r gair dwi'n chwilio amdan, fatha nostalgia, ond eto'r cymuned a y lliwiau yn y tones, a'r lliwiau yn yr fideo hefyd wedi dal llygad hi. Ac oedd hi wir, oedd wedi dwtio rhywbeth yr syniad o'r Cymreig, yr cymuned Cymraeg a'r merched, a just creu panad mewn potyn mawr ac yn yr cwpanna, a just, oedd o'n wbeth ofnadwy o sbesial. So dwi am bod yn ddistaw, a dwi am gadael Gwenllian Llwyd siarad amdan y profiad hi, ond hefyd be mae hi'n neud rwan, lle mae'r dyfodol i Gwenllian. So Gwenllian, helo! Helo, diolch am gael fi yma i siarad. A wel, oedd y darn nes i ennill gyda'r cysadleuaeth agored 2019 nawr, fe? Hwna oedd nes i fe nôl yn 2015 fyna, pan o'n i'n astudio cwrs sylfaen Foundation Course Celf yn Gyfyrddin o'r pryd. A cyn mynd i astudio'r cwrs na, o'n i eriod wneud gwaith ffilm o'r blaen, a o'n i wastad yn wneud gwaith dyluniadau fel pensil, peintio ac yn y blaen. A just cael y profiad o dysgu'r holl sgiliau gwahanol tra'n astudio'r cwrs na, oedd yn absolutely amazing. A nath un o'r athrawon, nath nhw dysgu a cyflwyno gwaith ffilm i fi, a just nes i totally cwmpa mewn cariad gyda fe, achos o'n i'n licio neud gwaith ffotograffiaeth cyn hynna, ond o'n i just yn licio'r syniad o bod chi'n gallu actually cyfleu rhyw stori, a bod... O'n i just yn rili licio'r syniad bod chi'n gallu cyfleu a cyfuno lot o ddelwyddau gwahanol mewn un darn terfynol. So na le ddath y gwaith ffilm a ers hynny fi wedi bod yn cario ymlaen gyda'r gwaith, fi wedi trial sawl gwaith bod fel, fi wedi gwneud ffilm nawr, beth arall allai wneud? Allai wneud rhywbeth arall? A wedyn fi jyst yn sylwi yn ara bach bod fi jyst wastad yn mynd nôl at gwaith ffilm. So erbyn hyn fi wedi sort of gifo lan a jyst meddwl, fine, fi'n joio neud gwaith ffilm, a jyst cario ymlaen i wneud e. Ond oedd y darn dirywiad y gyfeiliad nes i roi'r gystadleuaeth hefyd, oedd hwnna wedi dod o achos... So mae dad yn weinidog, a o'n i'n clywed, a obviously dwi'n yn berson crefyddol yn hunan, ond mae'r pwnc crefydd a y teimlad o gymuned sydd o fewn crefydd wedi bod o'n amgylchu ers bod fi'n fach. A oedd e'n rhywbeth o'n i'n gweld yr hynna o'n i'n mynd, oedd e fel sydd yn dirywio bach, a fel sydd llai a llai o bobl yn mynd i'r capeli, a llai a llai o bobl yn dod at ei gilydd yn y gymuned. A o'n i jyst yn meddwl oedd yn rhywbeth eitha pwysig i dynnu sylw at, achos o'n i'n gweld yn ddiddorol bod y cysylltiad o crefydd yn enwedig gyda y cymuned y Cymraeg, fel beth oedd y cysylltiad rhwng y dirywiad yn y crefydd a dirywiad yn yr iaith Gymraeg hefyd. So nes i astudio lot yn y prosiect yna, hwnna oedd y darn terfynol-ish, nes i o'r prosiect. A rili mwynhau, achos o'n i wedi gallu'r sort of dilyn dad yn byty'r lle yn y gwaith tra'n astudio, so des i rili deall yr hyn oedd e'n gwneud a y gwaith oedd e'n gwneud, which oedd yn gret i fi. A wedyn ers hynny nes i fynd i astudio cwrs celfyddyd gain yn Caerdydd, yn Cardiff Met, a rili mwynhau. A wedyn, o'n i gyda diddordeb mawr yn y syniad o gymuned. Oedd lot o'r prosiectiadau o'n i wedi bod yn ymchwilio mewn un yr brifysgol, wastad sort of yn dod nôl i'r teimlad o gymuned eto. Ond o'n i wedi sort of edrych mewn i'r sefyllfa menywod yn benodol o fewn y gymuned, a o'r gwaith na wedyn darn o'r enw Llafur Byw, lle o'n i'n
na i actually dangos bach o'r ffilm falle yn y cefndir, so na i just siario sgrin fi. So hwn oedd y darn nes i ar ôl hynny, mae actual sain Cymraeg, ond fi wedi subtitlo yn Saesneg, so fi wedi troi'r sain lawr. Ond nes i weithio'n agos gyda menywod sydd yn pentre Tagareg, lle dwi wedi cael ei geni yn Gorllewin Cymru. A edrych mewn i'r rôl nhw o fewn y gymuned a'r pwysigrwydd ar holl waith caled mae'r menywod yn gwneud o fewn y gymuned, heb gofyn am unrhyw help, heb gofyn am unrhyw beth ohono fe chwaith, sydd yn maen nhw'n absolute superstars. A oedd stori oedd yn cyfuno'r syniad na oherwydd blynydde nôl, gath mam a dad blentyn cyn bod fi yn chwarae yn cael ei geni, a gath e i ddiagnoso gyda brain damage, a nath which oedd yn golygu bod i fywyd yn mynd i fod yn fyr. A o cylyniad i hwnna, nath y gymuned, nath y menywod dod at ei gilydd i greu rota, lle bydden nhw'n helpu mam i edrych ar ôl Owen, a dod mewn i'r tŷ a helpu gyda'r gwaith o edrych ar ôl e. A oedd y teimlad y gymdeithas na, o'n i'n gweld yn rili ddiddorol, achos oedd e'n rhywbeth oedd wedi digwydd nôl yn yr 80au, a oedd e dal yn digwydd nawr nôl yn 2018, meddwl, nes i wneud y ffilm hyn. A o'n i jyst yn gweld bod e'n rhywbeth rili special, bod angen cofnodi hwnna a dathlu'r holl waith caled a rhoi diolch i'r menywod sydd yn gweithio yn y pentref. A sydd yn, di hwnna ddim yn rhywbeth, sa'n meddwl bod e'n rhywbeth unigryw iawn i Dagareg, fi'n meddwl bod e'n rhywbeth sydd yn, chi'n gweld pockets ohono fe, lot o pentrefi a cymunedau gwahanol hefyd. So nes i wneud hwnna, a wedyn ar ôl hynny hefyd, nes i astudio cwrs meistr celfyddyd gain yn Caerdydd, a rili mwynhau hwnna. A wedyn edrych mewn i eto y gymuned Gymraeg ar ôl menywod o fewn hynny. A gweithio'n agos gyda criw o fenywod oedd wedi bod yn ymgyrchu dros hawliau cwartal i'r iaith Gymraeg, gan ganolbwyntio ar y 70au a'r 80au. So na i jyst dangos llun y gwaith. So hwn oedd y gwaith terfynol nes i, ond oedd lot o bethau bach gwahanol dath o'r gwaith. A jyst gweithio'n agos gyda'r menywod, rhai o'r menywod oedd wedi bod yn ymgyrchu dros hawliau cyfartal i'r iaith Gymraeg, a wedi hala amser yn y carchar o achos a to, fi'n meddwl mae lot o ysbrydolaeth unwaith yn dod o mam a dad a'r hanes teulu, a oedd mam a dad, maen nhw wedi adael yn ymgyrchu yn galed dros hawliau cyfartal iaith Gymraeg, wedi bod yn y carchar hefyd fel gwaith. So na le fath y syniad hyn. A jyst rili mwynhau gweithio'n agos gyda y menywod. Nes i cyfres o sgyrsiau gyda nhw, cael nhw fyd gyda'i gilydd, yn trafod, hel atgofion ac yn y blaen. A wedyn i'r darn yma, nes i just wneud cyfres o gyfweliadau gyda'r menywod o ben eu hunain, a gofyn iddyn nhw just sôn am eu profiadau, eu emosiynau, fel o'n nhw'n teimlo ar y pryd ac yn y blaen. A nes i just rili mwynhau, fi'n rili mwynhau gweithio gyda pobl, gweithio yn y gymuned, a fi'n teimlo fel blwyddyn mam, wedi bod bach yn od, achos sa'i wedi gallu wneud na gymaint. So edrych mlaen i byddech yn mynd nôl i normal. So gobeithio byddwn ni'n gallu mynd nôl a gweithio gyda pobl yn ymwneud menywod Cymreig o fewn y gymuned. Ond so dyna'n hanes i so far. Dwi wrth fy modd yn gweld, enwedig yn y llun yma, a gwynebau yr merched ar y sgrin. A ydy o'r ymateb i'r cyrff yn symud a ffordd mae'r cyrff yn dweud stori, neu ydy o'r prif, yr geiriau a'r stori ei hun? Oes yna rhywbeth, neu ydy'r y dau beth sy'n cymryd y sylw di Gwenllian? Fi'n meddwl y prif reswm i'r
dyluniad yr gwaith yma, o'n i moyn bod pobl yn teimlo fel bod nhw'n siarad gyda'r menywod, achos o'n i wedi adeiladu'r prints yma fel bod nhw'n eye-level, a o'n i rili moyn bod nhw'n teimlo fel bod nhw'n actually'n siarad gyda'r person o flaen nhw. A fel ti'n gweud, o'n i'n gweld bod y stori, achos nes i dria lot o fel arbrofi lot o beth gwahanol, a math gwahanol o gwneud ffilm, a o'n i'n teimlo os o'n i'n rhoi lot o ddelweddau mewn yn y gwaith, oedd e jyst yn cymryd off o'r actual stori a'r deialog i hunan, a hwnna oedd y peth pwysig, hwnna oedd y peth o'n i moyn i bobl wrando arno. So nes i just penderfynu sort of stripo fe nôl bron, a basically just gadael i'r menywod siarad. A fel mae'r rhai o'r sgyrsiau, maen nhw'n eitha hir, fi'n meddwl, sgwrs mam, actually, yn rhyw 20 munud. So fel, os bydd rhywun moyn gwrando ar yr holl sgwrs cyfan, bydd rhaid bod nhw'n sefyll o blaen y sgrin am 20 munud. A o'n i'n gweld bod hwnna'n rhywbeth eitha diddorol, bod yn eitha intense, achos oedd hyn o'n nhw'n gweud, oedd ddim yn bethau neis, oedd ddim yn storiau rhai pethau hapus, ond dim pethau neis. So o'n i'n gweld bod yn eitha diddorol bod y pobl sydd yn actually goffod gwrando arno fe, yn goffod bod yn eitha anghyffyrddus i hunan hefyd. So nes i really mwynhau, achos a hefyd, rhywbeth diddorol yn yr gwaith yma hefyd, oedd y ffaith ar y pryd, a hyd yn oed nawr still, ddim carchar i fenywod yng Nghymru, ag ar y pryd oedd dim i gael, so byddai'r menywod mae gyd wedi goffod mynd i'r carchar tu fas i Gymru, sy'n golygu os oedd teulu neu ffrindiau neu pobl yn dod i ymweld nhw yn y carchar, bydden nhw'n goffod teithio oriau ddod i weld nhw. So, oedd hwnna'n rhywbeth o'n i rili moyn tynnu sylw at hefyd, bod y ffaith hyd yn oed nawr still bod dim carchar i fenywod yng Nghymru, a bod rhaid iddyn nhw sort of, syffro lle bach yn fwy na bydd y dynion gorfod gwneud hefyd. Ond ie, nes i rili mwynhau wneud y gwaith yma, mae'n rhaid gweud. A ydy hyn rhywbeth sy'n mynd i gario ymlaen efo? Dwi'n gwybod ti wedi mynd mewn gen ti wahanol prosiectau, dwi'n gallu gweld dy clustlysau ti'n gwisgo heno, a bod ti hefyd rhedeg cwmni gemwaith, ond sydd yn wrth gwrs yn hollol wahanol i dy waith celfyddau gain. Ond i fi, mae'r delwedd yma mor bwerus a ffaith fod ti'n wneud i'r cynulleidfa ymateb hefyd. Ti'n greu yr bybl yma sydd yn mwy intimate mewn ffordd, achos mae'r un lefel dylygad, mae'n rhaid chdi ymateb, ti hefyd, pa mor hir ydyn nhw'n disgwyl, ydyn nhw'n sefyll am 5 munud neu'r 20 munud, neu ydyn nhw'n symud ymlaen. Mae'n rhywbeth eitha honest a raw yn efo fyd. Enwedig, dwi'n yn gwybod y stori o'r dy gefndir i gyd amdano y gwaith yma, ond os ti'n deud na di stori eitha dywyll ydyn nhw hefyd ac yn gwneud i bobl gwrando, ys gen ti syniadau yn y dyfodol i gario ymlaen rhywbeth fel hyn? Ydw, wel, achos yn amlwg pan o'n i'n gwneud cwrs meistri hefyd, dim ond blwyddyn oedd y cwrs. So, ges i, a ni wedi gallu'r, achos hwnna fydd yn beth o'n i'n gwneud yn y blwyddyn, so nes i gallu'r actually hala lot o amser ar y prosiect, ond dwi ddim yn teimlo fel bod wedi gorffen o gwbl, fi'n teimlo fel bod lot mwy gallu ddod ohono fe, a fi rili moyn cario ymlaen gyda'r sort of y teitl mamiaeth, achos hwnna'n y gwaith, a fe jyst yn rhywbeth nes i deimlo fe di rili cyffwrdd, a fi a teimlo fel bod yr hyn o'n i'n trio gweud, o'n i di rili mwynhau gweud y stori a trosglwyddo'r stori i bobl eraill. So fi rili moyn cario ymlaen gyda'r sort of y prosiect, sa'n i'n gwared hwnna. Ond mewn ffordd ti'n rhannu, ti'n creu stori yn dy hun, ti'n golygu pa storiau ti eisiau'r cynulleidfa gwrando i. So mewn ffordd ti'n storiwr yn halfraint dy hun hefyd, ti'n cyflwyno'r stori. Fi'n teimlo hefyd
bod gwaith celf yn wedig ar hyn o bryd yn gallu'r creu gymaint o impact ar bobl, a mae fe'n actually fel tool eitha pwysig lle chi'n gallu'r actually addysgu pobl neu just rhoi platform i rhywbeth, achos hyd yn oed os bod yn person sy'n ei wele, hyd yn oed os bod fe'n rhywbeth sy'n cael ei ddangos ar y stryd neu mewn galeri neu beth bynnag, mae pobl yn mynd i weld y gwaith, a fi'n bersonol, fi'n eitha licio hynna, a fi'n teimlo fel, beth allai weid wrth nhw, beth maen nhw'n mynd i gallu dysgu, neu beth maen nhw'n mynd i gallu gymryd ohono fel pa emosiwn. So fi'n rili mwynhau yr sort of thought process na o'r gwaith celf. A fi rili moyn cario ymlaen gyda'r y gwaith yma, achos fi wir ddim yn teimlo fel ges i chance i rili i orffen a dwi ddim cweit di gorffen. Ond fel o ti'n gweud, ers hynny, fi wedi bod yn y cyfnod clo, wedi bod yn actually gwneud bach o gwaith gemwaith ar yr ochr sydd yn hollol wahanol i beth i'r gwaith ma fi'n gwneud ar y foment. Ond mae wedi bod yn eitha neis cael fath o creative outlet dros y cyfnod clo. A falle ddim hyd yn oed goffod cael y pressure, pwysau o, sy'n teimlo fel bod y cyfnod clo wedi bod yn eitha galed i falle lot o artistiaid. Bwysau ar pobl i greu o hyd. A mae wedi actually bod yn eitha neis yn bersonol i fi gallu'r rhoi brec iddo fe, achos fi'n teimlo pan bydd pethau yn dechrau agor nôl, a byddai'n gallu'r actually mynd mas a gweld pobl a gweithio gyda pobl, byddai'n barod i wneud eto a'n edrych mlaen i wneud e. Gret. Diolch fawr iawn am rhannu, Gwenllian. Dwi heb clywed amdan y darn yma o gwaith o blaen. Mae wedi codi lot yn darn o waith nes i rhyw 15 mlynedd yn ôl. Ac mae un cwestiwn o hyd yn agor gymaint mwy o gwestiynau, neu mae un stori yn mynd yn ddwy waith, achos mae yna mwy o stori a ti'n gallu casglu. So, mae o'n rili ofnadwy o ddifyr. Diolch fawr iawn, a diolch am sgwrsio. So diolch fawr iawn, Darren, Gwenllian a Lleucu. Gret i glywed bod rhan o'r Agored wedi fod yn profiad dda a llwyddiannus o'r rhan yn ennill gwobra. Ond gwych i gwybod lle mae'r, bod pa mor cry ydi celf yn Cymru ac yr ysbrydoliaeth da ni gael gen gymaint, os mae'n music neu fod o'r tirlun neu hanes neu storia neu mae'n wych, mae'n gymaint yna, a dwi wir yn edrych ymlaen eleni i derbyn, fel ti'n dweud, Gwenllian, mae'r cyfnod clo wedi bod yn amser i rhai i fod yn eitha gweithgar, a maen nhw wedi creu eitha dipyn. I rhai eraill, dim ots, jyst yn blacio, dyn nhw ddim wedi bod mor creadigol, a does yn byd bod efo hynny chwaith, oherwydd neb wedi bod trwy pandemig o blaen. Ond dwi yn edrych mlaen yn obeithio bod falle rwla fod pobl yn teimlo yr gwanwyn wedi dod, a mae'n rhywbeth yn sbarduno nhw i greu eto. Felly dwi wir yn gobeithio wneud pobl roed ymgais i fewn eleni ar gyfer y sioe yn Rhagfyr. Nath Agored gychwyn yn 2012 gan yr cydlynydd Calfachreff, Dawn Wesley ar y pryd, ar y cyd efo Gwyn a Mary Owen, sydd wedi bod yn noddwyr yr Agored ers y gychwyn, a da ni'n diolchgar iawn yn galeri i Gwyn a Mary Owen am y gwaith ac yr mewnbwn maen nhw roi sy'n briliant. Blwyddyn nesaf fydd yr Agored yn dathlu degawd, a be mae galeri o hyd wedi trio wneud ydy rhoi platform i artistiaid o bob steil i gael llais i arddangos gwaith nhw. Da ni wir o hyd dwi wedi mwynhau yr ceisiadau sy'n dod mewn, a da ni o hyd yn trio gael
cymysgedd y gwaith, so o cerflun i photography, i peintiadau, so o styles traddodiadol i gwaith eitha cyffoes. Dwi'n meddwl mae o'n bwysig bod i ni bod yr agored o hyd yn dangos y gwaith newydd sydd yn digwydd, dwi'n mynd i dweud Cymru, ond i fod yn onest, mae agored yn be ydy o'n union, mae o'n agor i unrhyw berson. So, unrhyw oed, felly sa hogan bach o ysgol cynradd yn blwyddyn 4 gallu rhoi gwaith i fewn, os oedd rhyw eisiau, a dyn yn ei 80au neu 90au hyd yn oed, os maen nhw eisiau rhoi gwaith i fewn. So, yna'n gret. A hefyd, does o ddim... Mae'r lleoliad hefyd, mae'r gyfer unrhyw lleoliad. Wrth gwrs, fel arfer, da ni'n cael lot o artistiaid, mae 99% o'r artistiaid o Gymru, a weithiau da ni'n cael 1 neu 2 yn trio o Ewrop, actually, Ewrop a Lleucu a yr Alban. Ond ie, dwi'n meddwl, cyn i ti wybod, mae o'n dangos pa mor cry ydy'r sîn celf gweledol yn Gymru. Fan hyn, gen ti gwaith Gwenllian, yn eista wrth ymyl peintiadau, yn eista wrth ymyl gwaith coed wedi carfio. Mae wir gymysgedd ffantastig gan ei gael bob blwyddyn. Yr unig peth sy'n ei dweud sydd wedi newid dros y degawd ydy yn 2019 nath ni benderfynu i arddangos ar agored dros yr 3 gofod arddangos. Felly, oedd yn y prif oriel sef safle celf, oedd o hefyd ar y wal, ac oedd o hefyd yn safle creu. A dwi'n meddwl mae hynny'n ofnadwy bwysig bod ni'n gwneud mwy o sioe amdan yr cystadleuaeth. Yn y diwedd y dydd, cystadleuaeth ydy yr agored. Mae enillwyr yn ennill 1000 o bunnau. Mae ddrwg i fi, mae geiriau Gymraeg wedi diflannu. Highly commended wedi yn cael ennill 450. A wedyn mae'r Dewis y Bobl, wrth gwrs, yn cael ei pleidleisio trwy sioe i gyd ac yn cael ei cyfri yn y diwedd yr arddangosfa. Fel Darren fan hyn wedi ennill Dewis y Bobl yn 2018. A dwi'n meddwl mae o'n profiad ffantastig. Mae o'n her fawr. Oeddwn ni ofnadwy o lwcus bod na dros 100 o ceisiadau yn 2019. A wedyn mae panel yn cael ei, mae'r panel dethol wedyn gorau mynd trwy pob un cais i trio creu yr arddangosfa sy'n difyr ac yn mynd i ymateb i gwahanol cynulleidfa. Weithiau mae'r darna yn aesthetig ac a gyfer y defnydd neu yr lliw neu jyst yn edrych yn rhywbeth prydferth i edrych ar. Ond weithiau mae'r darna gallu fod yn mwy heriol, codi sgwrs, neu dwi'n gobeithio mae yna hyd 1 neu 2 darn sy'n trio dod â chydig bach o hiwmor i mewn hefyd, achos dwi'n meddwl mae hwnna'n bwysig bod celf hefyd gallu fod yn ddoniol, diolch yn hyd gorau bod yn serious. Enwedig yn yr adeg yma hefyd, dwi'n meddwl. Felly, so eleni, da ni'n gwneud yr un peth. Da ni'n gobeithio gawn ni eitha dipyn o ymgeisiadau eto eleni, iddyn ni gallu arddangos ar hyd yr 3 gofod arddangos. Hyd yn oed y falla, yn bellach yn y bar, a rhaid ni weld beth sy'n digwydd, mae rhaid ni weld beth sy'n dod mewn. Felly, gallu fod yn perfformiad celf, gwaith fideo, barddoniaeth, crochenwaith, gemwaith, gwaith lledar, peintiadau, gwaith clai. Dwi'n mynd trwy pob dim wan, gwaith argraffu. Da ni wir isio photography, da ni wir isio gymysgedd o waith eleni. So, i wneud ymgais trwy'r wefan, sef
www.galeri-cynarfon.com/agored2021. A wnaeth chi gweld mwy o gwybodaeth, canllawiau, a wedyn mae popeth ar-lein. Mae o croeso i roi 6 darn o celf i fewn, ac yr ffi yn £10. Ac dwi wir yn gobeithio gawn ni dewis da. Mae yna dau artist neu cydlynydd gwadd mynd i bod yn rhan o'r panel dethol. Ac dwi'n mynd i ddeud pwy eto, da ni'n mynd i cyflwyno hynny yn y misoedd nesaf. Ond mae'n hyfryd, jyst yn sbio trwy'r lluniau sydd yn fflachio dros y sgrin wan. O gwaith Sian, dwi'n meddwl nath hi ennill 2013? Dwi'n sbio ar Menna rwan. Dwi'n Menna, wrth gwrs, cyn cydlynydd. O gwaith Hughes, 2014, os dwi'n cofio. A dwi'n meddwl mae hyd yn sioe ofnadwy o difyr a creu sgwrs. Felly dwi wir yn gobeithio wneud chi rhannu yr gwybodaeth fod yr agored yn digwydd eleni yn galeri a bod na siawns i arddangos gwaith. Dwi'n rili gobeithio gawn ni ceisiadau difyr. A Michael Roberts, artist arall ffantastig. Dwi'n siŵr bod Darren yn cofio rhan mwy o hein beth fel myfyrwyr. Ond diolch Menna am gwahodd ni i gael y sgwrs yma ar y cyd efo Gwyl Arall. Dwi'n meddwl, da ni'n gwneud digon fel hyn yn sgwrsio a siarad amdan celf gweledol yn Cymru. Da ni angen dathlu mwy am bod ni yn greadigol a greadigol yn gweledol, dim just llythrenol a cyddorol hefyd. Ond diolch eto i Lleucu a Gwenllian a Darren gwrando i mi siarad heno hefyd. Ond dwi wir gobeithio gawn ni... Mae o ar gyfer pawb, fel dwi'n dweud. Does o ddim agored pawb, unrhyw defnyddio celf, steil celf, lle bynnag wyt ti'n byw yn y byd. Dwi'n licio sut dwi'n deud y byd. Na ni ddeud Prydain, falle Ewrop, ond dim gymaint o'r byd. Ac a unrhyw oedran, felly cysylltwch efo fi, dwi'n mynd o gwbl, mae gen i fi e-bost ar www.hardy-griffith@galeri-cynarfon.com. Yndi, mae'r e-bost yn eitha hir, ond os ydych chi eisiau holi unrhyw cwestiynau, byddai mwy na hapus i ateb. Neu ewch syth at www.galeri-cynarfon.com/agored2021 i gwybod mwy sydd wedi ymgeisio. Ac os ydych chi'n gweld yr lliw gwyrdd, ydych chi'n bendant ar y tudalen wefan gywir. Diolch fawr iawn. Iawn, diolch yn fawr iawn pawb, sgwrs difyr iawn, ac fatha rwy'n oedd yn gydlynydd yn efo stalwm erbyn hyn. Mae'n rili neis i glywed pa mor bwerus mae wedi bod i pawb yn ystod y blynyddoedd lle. A diolch yn fawr iawn i chi gyd. Gyn Gwyl Arall. Nos da, diolch yn fawr. Nos da,